Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead uff Pälzisch. In der letschte Episode sin mer noch Crawford reigeschliche. Un wie's aussieht, sin hier Walker. Jetzt müsse mer uns hier zurechtfinne. Un mir hän drei Orte ausbaldowert, wo mir unser Sache finden. Medikamente, Benzin un en Motor fürs Boot. Ja, schon. Un de Ben un die Clementine, die bleiben hier in unserer Kommandozentrale un sollten versuche, hier die Waffekammer uffzuknacke. Spreche mer nochmal mit dem Brunzo. Ich nenn ihn ab jetzt einfach nur noch Brunzo, fertig. Weil er sich ständig wege jedem Scheiß in die Hos brunzt, der Kerl. That'd make a nice change of pace. Wow, no need to agree with me quite so much. Thanks for the vote of confidence. Ich hab einfach kens in dich, Kerl. I'll let you get on with it. Ben wird sich daran erinnern. Jo, soll er ruhig mache. No, wait. There is something you can help me with. Something that's been on my mind. I could use your opinion. What is it? It's Kenny. Since I've been helping him work on the boat, I've gotten to know him a little better. He's a good guy, you know? And Ja, das weeß ich. Knowing what I know. I've been thinking about telling him the truth. Ben, come on. This again? It's my fault Duck and Katjaa got killed. If I hadn't screwed up Ja, mehr oder weniger, ne? They'd still be alive. How am I supposed to just carry something like that around? Man weeß net, wie's sunscht ausgange wär, aber indirekt könnt man ihm die Schuld überhaupt gewwe. Ben, no offense, but have you lost your motherfucking mind? Kenny's barely hanging on. You tell him you're to blame? I don't even want to think about what he might do. Richtig. No, I've thought about that, but I don't know how much longer I can keep looking him in the eye. I feel like I'm lying to him by not. Kann ich ja auch nachvollziehe. Telling the man is a bad idea. Real, real. Die Entscheidung musst man aber auch sehr schnell treffe, muss ich sage. On your hands, but that's not who I am. I can't just pretend it never happened. Look, we need Kenny. We need him to hold his shit together if we're ever gonna get out of here. So you need to keep this to yourself, for the good of everyone. You hear me? Könnt aber auch schlecht für uns ausfalle, wenn's heeßt, ich hab gewusst, dass es so war. I'm gonna get back to this. Da muss ich das dem Kenny irgendwie erkläre. Fernseher? No TV. Okay. Flugblätter. Ah, okay. They had quite a system here. Crawford's final solution. Steht dann do: Number of citizens brought to Crawford. Also die Anzahl der Bürger, die nach Crawford gebracht wurden, sind unne. Links Number of ineligible citizens found. Ineligible. Ineligible citizens found. Keine Ahnung, was das heeßt, aber auf jeden Fall irgendeine Anzahl von Bürger, die gefunden worden sind. Numbers of walkers found. Okay. Days since outbreak. Okay, das sind die 21. Und Initials of person conducting search. Okay, damit kann ich jetzt nix anfangen. Okay, ihr könnt's mir ja auch gerne mal übersetze, wenn ihr beim Leo oder so nochgucke könnt oder die Wörter eh druff habt, aber ich müsst jetzt nochschlache und das kommt net so gut beim Let's Play. Deswege, wenn ihr's Bescheid wisst, sagen mer's gern. This desk is just like the ones we have in my school. I know it's weird, but I kinda miss it, being in school. Ja, weil's irgendwie auch e Art von Alltag is, ne? Me too. I used to be a teacher, remember? Tell you what, when we find ourselves a safe place, set up a little classroom. Just you and me. Will there be homework? No homework. Ja, schwacher Trost. Do you think things will ever be normal again? Just like the way they were before? Nimmi exakt so, glaub ich net. I don't think so, Clem. I think the best we can hope for is that we'll find a way to survive, to stay together, and to not let this change us. That's what's important. I guess you're right. Okay. Sehr erwachsene Ansicht hat se, die Claire, wie ich find, wenn se sagt, ja, das glaub ich ach, oder ich glaub, du hast recht. A bunch of paste. Ja, e bissel Klebstoff schnüffle als Mut. Have to wonder what's going on in the rest of the world. Ja, erschtmal Mut aschnüffle. Oh, guter Uhu. Der mal Flak. The Georgia state flag. Von Georgia. History there. Alles sehr geschichtsträchtig, aber das interessiert wohl niemanden mehr. Ah doch, mich tät's schon interessiere. Aber mir sin jo fachverwandt. De Lee und ich. Ich bin zwar kein Historiker, aber wir sind trotzdem fachverwandt. So according to Bree, fuel is at the maintenance shed. Musik is ach irgendwie e bissel gruselig, oder? And a battery would probably be at the auto shop out through here. The fuel's in a shed across from the playground. It's just outside the stairwell. If we're gonna find medicine anywhere, it would be the place to look. Wahrscheinlich, ja. Bree said the entrance to the auto shop was in the alleyway by this fire escape. Hermans, do müsse mer dann hie, ne? Okay, dann überlasse mer mol die Clem die Uffsicht über de Ben. Gucke mer mol, was mer hier noch finden. Prinzipien oder die Regeln von Crawford. Oh, hoppla. All illnesses and medical conditions must be disclosed to the council. Children under 14 not admitted without authorization. Anyone asked to leave Crawford cannot return under any circumstances. Theft or looting within the district will not be tolerated. Waste not, make the most of your rations. Okay. Ja, das klingt ziemlich hart, muss ich sage. Do hämmer noch e Foto. Oberson, der Führer von Crawford. Ja. Er sieht auch schon irgendwie aus, als wär so e Säckel. Vielleicht en ehemaliger Lehrer, der abgedreht is oder irgendwas in der Art. Vielleicht auch so en überabgedrehter Republikaner. Ja, hetz mich net, Mädel. Trinkbrunne, gibt's da was? Knochentrocken. Ah, erscht noch e Schisserle mache. Nee. Abgeschlossen. Musste eh nicht aufs Klo, okay? Ah, ich hätt mol gesagt, e Schisserle vorher wär net verkehrt gewese. Patronenhülsen. Sieht aus, als hätt's so en Kampf gewwe, ne? Ja. Könnt zum Kampf kumme sei oder sowas. Do hämmer das noch emol alles. Blutiges Schließfach. Logan. Too bad I don't know the combination to any of these. Also, dass ich keine Kombination für die Dinger kenne. Can't open it without the combination. Okay. Naja, man kann's ja auch uftrete oder ufkloppe oder so. Der Vernon und die Christa sind hier zusammen. You guys need any help? Thanks, but I think we're almost in. Ja, das glaub ich auch. Think we're almost in. Dann gehn mer zu dem Molly. Und hui, fangen dann an mit der Werkstatt. Na, wo is se dann, die Molsen? Ausgang zur Gasse. Ah nee, Quatsch, do bin ich jetzt woannerscht hier abgeboge. Ah nee, Quatsch, do. Do is se jo hier. Ja, hat gesagt, ob ich, hat mich jo gefrogt, ob ich noch komm. Gut. Puh, jetzt heeßt's nochmal tief eiatme. Das wird sicher auch wieder e hässliche Nummer. Gehn mer do durch de Exit. Seit wann so eitel? Einzelgänger. Entschuldigung, ich mag das Zitat einfach. Ja, do krabbelt noch einer rum. You out here? Jolly Molly, wo bischt? Guess I'm not going that way. Do kenne mer net lang, oder? Nee. Okay, do kumme mer net rum. Na? Steht dann do. Okay. Nur autorisierte Mitarbeiter. Auto shop must be down this way. Irgendwas mit Looters will be shot hab ich do noch gesehe. Oh, ewe is en Schatte rumgekrabbelt noch. Habt das gesehe? War so en Bruchteil von einer Sekund war do noch en Schatte. Ich glaub aber, es war die Molly. Do misse mer hoch. Loch. Und hoch mit dir. Gut, mal ohne dass was geknackt hat. Und drüber. Werkstatttor. Hoppla. Damn, it's jammed tight. Die Molly hält uns entweder de Rücke frei oder sie hat sich sunscht wohie verpisst. Okay, do wackeln e paar rum. Better not get too close. Ja. Die müssen ja auch jeden Quatsch dann höre. Oh. Würg. Leave him! Lassen. He's mine. Okay. Nice to see you. Okay. Molly? Das sieht eher aus, als ob se den mol als Mensch gekannt hat, um die Wut an em auszulosse. Calm the fuck down! What's wrong with you? What's the matter? Never seen someone kill a geek before? Not like that. Ja, die scheinen wohl gekannt zu haben. Some kind of scientist or doctor? Sonst Yeah, well, würd die jo niemals so emotional auf den Walker eihacke. Did you find us a way in? Yeah, but the garage door's jammed. Can't raise it. Not a problem. Look what I found. Ah, prima. Oh yeah, that'll work. Gegucks. Ja, sollt mer mol liewer schnell mache. Der Zaun sieht aa nimmi so stabil aus. Net glotze, schaffe. Come on! Ja, ich mach jo schon. Ach Gott, was do aagschwappelt kummt. Okay. Jupp, jupp, jupp. Un drunner durch. Ja, getötet hat se anscheinend ach net, nur schwer verwundet. Wo ist dieser Mister Burns? Den werd ich umbringen. Und Mister Smithers werd ich schwer verwunden. I'll make sure no stragglers get under this door. Zitat Hausmeister Willy aus Wer erschoss Mister Burns? Teil 1 übrigens. Für jeden Simpsons-Fan, der sich's ach aguckt grad. Ah, ich kann do draus zitiere wie aus, ja, ich kenn alles auswendig, du. So why did you decide to help us? I told you, I'm expecting a ride on that boat once that hillbilly friend of yours has got it running. You sure that's all of it? You want to keep interrogating me, or do you want to get the damn battery and get out of here? Will dich weiter verhöre. What do you think happened to Crawford? Don't know, don't care. As far as I'm concerned, those fuckers got what was coming to them. Not a lot of sympathy. Zitat Carl Carlson aus Kampf um Bobo. I have about as much for them as they did for the sick and the old and anyone else they didn't think was fit to belong in their little paradise. So yeah, fuck 'em. Okay, nett. What was all that about back there? He came at me up on that rooftop, tried to take a bite out of me, so I took care of business. What, you got a problem with me killing geeks? Nö, aber das sah sehr emotional aus. A little more than you needed to. Hey, you never really know when those things are all the way dead. Ja, und der drauße is net tot. Look, you want to get this battery or not? Time's wasting. I'm going to have a look around. You do that. Okay. Motorhaube. Maybe there's a car battery in there we can use for the boat. Do mache mer's doch mol uff und gucke mol nei. Und Well, I can see where the battery should be, but it's not. Da, da, da. Okay, do hämmer nix. Vielleicht do im Auto. Looks like it's the hose for the lift hydraulics. Do blinkt was. Must be an anti-theft system. Good Na toll. chance of a working battery being in that car. If I can find a way to get up there. Dann müsse mer die Hebebühn runnerlosse. No power. Looters will be shot on sight. Und du hast noch e Schild. Crawford's rules. How did anybody live like this? In Okay. Take my chances on the outside. Hydraulikschlauch. Don't think I can pry that hose apart with just my hands. Maybe if I had something to cut it with. Dann bräucht mer wohl irgendwas Scharfes noch. Vielleicht Jolly Molly ihren Schlitzi. Benutzen Bürotür. It's locked. Ach zu. No way in. Okay, dann will ich mal die Molsen froche, ob se was für uns hat. Wo bist denn? Da. Hast was? Something you need? Ja. Think I can borrow that hook thing of yours? I don't know. Hilda and I have been through a lot together. Okay, noch eine, die ihr Waff benannt hat. That's what I call her. Don't judge. Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her. She won't get a scratch. I got your promise now. Not a scratch. Okay, dann schlitze mer das Ding auf. Jetzt wird's wahrscheinlich hässlich und laut. I did it. Whoa, whoa, whoa! Ja, das hab ich mir schon gedacht. Probably not good. No shit! I'll try to hold him off. Hurry! There's the battery. Finally something goes right. Ja, dann schnappe mer se uns. Die müsse mer vorher uffmache. Mit de Schläuche kenne mer's net rausroppe. Still attached to the terminals. Ja, das hatt ich ach vorher. Anschlüsse raus und Batterie. Attached to the terminals. Also, immer noch mit der Detention von the Terminals. It's off. So. So. Got that one off. Raus damit. Letsch. Got it. Yeah, but we still got a problem here. Put it in here. I'll carry it. Okay, follow me. Nicht so dappig, Molly. Move your ass. Halbschmelzgesicht. Hoch mit uns. Das läuft doch ganz gut soweit. Das is jetzt eher net so toll. Skylight. Okay. Shut. Shoot it out. Ja, jetzt is eh egal. Jetzt kann mer auch ruhig laut sei. Hui. Hilf mal raus, du Bergsteigern. Dankeschön. Hat aber auch ganz schön die Kraft, das Mädel. Und das in dere Lage an abgesplittertem Glas. Ah, leck mich fett. Okay, so now we're on the roof. Do you ever stop complaining? Come on. Ich mecker doch gern. Es is halt net jeder so Parkour-Meisterin wie du. Come on, what are you, chicken? Jump. Oh je. I don't know, man. Okay, das hat gut geklappt. Also am Anfang schon die Hand auswähle, dann funktioniert das net in letzter Sekund. Okeli dokeli. Dann hämmer das jetzt schon erledigt. Und da kommt's nächste dra. Come on. Later. Something I gotta do first. What? Okay. Catch you later. Wait, you've still got the battery. Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class. Molly! God damn it, what the hell is she doing? Die Einzelgängerin mal wieder. Okay, dann helfe mer als nächstes do de Leit, tät ich sage, oder mir gucken in de nächste Episode einfach, was mer mache kenne, ihr liebe Leit. Machen's gut, eiern Yankee.